Kyivde ekinci Qırım inciri adlı edebiyat festivali keçmekte. Festival edebiyatşınaslarnıñ, şairler ve yazıcılarnıñ arasında olıp keçken yarışnıñ neticelerini belgiledi. Aynı zamanda olarnı mukâfatlandırdı. Tedbirge Qırımdan musafirler de keldi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Це є Seyran İbraim. Вітаю! Seyran İbraim Qırım gazetasınıñ baş muarriri. Qırım inciri edebiyat yarışlarında tesaddufen iştirak etmege qarar aldı. Men ne qadar yarışlar olsa, bir vaqıt iştirak etmedim. Bıltırki Qırım inciri yarışını körip, anda o vatanperver duyğusını duyıp, bu sefer bir de özüme qarar aldım, özüm şiirlerim yollamağa. O, qırımtatar tilinde şiiriyet nominatsiyasında ğalip oldı. Asılda aytacaq olam, men şiir bile bir netice çıqarmaq içün yazmayım. O göñülden çıqqan şiirler. Men bunı sınap baqtım, amma çoq sağ olsunlar, qıymet kestiler, birinci yerini berdiler. Ebet, quvanasıñ. Çeşit nominatsiyalarda ğaliplerni Ukrainanıñ belli insanları mukâfatlandırdı. Olarnıñ arasında İgor Kondratük, Mihail Portnikov, Oleg Sentsov, Ayrıca Qırımdan kelgen selâmnı Nariman Celâl ayttı. Ve bizim medeniyet erbaplarına imkân bergen öz istidatını, öz bir neticelerini körsetmege öyle meydanlar ne qadar çoq olsa, o qadar güzel. Onıñ içün men Qırım incir olğanına pek quvanam ve bütün öyle bir istidatlı dostlarımnı çağıram iştirak etmege. Bu yarışlarda qırımtatar siyasiy mabüsleri de iştirak etti. Şimdi türmede oturğan Server Mustafayev ve Osman Arifmemetov öz advokatları ve dostları yardımınen kendi işlerini yolladılar. Olar içün teşkilâtçılar ayrı nominatsiya yarattılar. Bu mukâfat daa bir kere Osman grajdan jurnalisti olğanını, terrorist olmağanını isbatlay. Ve o, türmede bile jurnalist olaraq qala. Bunı o, yarışlarğa yollağan eseri isbatlay. Onıñ adından bu festivalni teşkilâtçılarına ve onıñ işine büyük qıymet keskenlerge büyük teşekkürler bildirem. Men mıtlaqqa oña er şeyni aytıp bererim. Teşkilâtçılar bu festivalge er sefer büyük mesüliyetnen azırlanalar. Bu yıl festival üç kün keçirecek. Bunı azırlağan taqım mında aman canını qoya bu festivalge. Medeniyet tarafından ukrainler ve qırımtatarlarğa bu pek müim. Aynı zamanda bizler bir-birimizni daa teren tanıymız. Bu yıl Qırım inciri yarışlarında 140 adamdan ziyade iştirak etti. Yarısından ziyadesi Qırımdan, amma bundan ğayrı, diger memleketlerden de iştirakçiler bar edi. İmran Useinov, Yuriy Şulga, UATV.